Uh, madzulo abwino achiwa tonse magrupu onse achichewa oposa 52. Ndakakamizika kuti ndilankhule ndi usiku chifukwa cha nkhani imene ili usiku uno, zomwe zandifika komanso kumadzuloku zomwe zandifika. So ndakakamizika kuti ndilankhule maka zinthu zokhudza nkhani yomwe yafika. Nkhani imene yabwera ndi Isaiah Sungani Moyo, imene akunena kuti Dr. Kaomba tasiyana, akupita kwa Gawaundi ndi zabodza. Ndingofuna ndilongosole kuti pamene ndinapita ku Kasungu pali zinthu zina zimene ine ndi Dr. Kaomba timene tikukambitsana monga family chifukwa tachoka patali, komanso ndi mfumu imodzi imene imapoyera kuti tilongosole uchewa ku Malawi kuno, ndipo palipo udani wina uliwonse umene ulipo pakati pa ine ndi Dr. Senior Chief Kaomba. Ndikudziwa izi kuti akutumidwa ndi anthu ena Isaiah Sungani Moyo kuti ayipitse mbiri ya ine komanso ayipitse mbiri ya Dr. Kaomba. Ndimafuna ndinene kuti nkhani zokhudzana ndi Zambia kwa Gawaundi, ine simdani wa Gawaundi olo pang'ono, koma kuti mwina mafumu amene akutumidwako ndi akuti akudziwa kuti mdyero wawo watha kuno ku Malawi, ponse pamene amatenga ndrama za anthu osauka m'midzi muno mwapita nazo kuja kumkaika zatha. Ndi chifukwa chake akuyesetsa kuti mwina ayipitse mbiri ya ine komanso mbiri ya Dr. Kaomba. Ndimangofuna ndinene kuti nkhani pakali panopa tayipitsa ku area 30 chifukwa constitution ya dziko lino, malamulo athu sakuvomereza zakuti tithomango tukwana aliyense chifukwa chofuna kukwaniritsa zokhumba zathu. Ayi, kotero kuti nkhani tayipititsa kumeneko, ayionanso maukadaulo ngati polisi komanso Dr. Kaomba ayankhaponso nkhani imene usiku omwe uno chifukwa ndi chipongwe chachikulu chimene chachitikacho, zimene munthu wina aliyense sanayembekezere kuti kungatuluke mawu ngati amenewo. Chenjezo ndila kuti inetu sindili pano kulimbira ufumu wina uliwonse okhudzana ndi nkhani ya kulamuliro kwa achewa. Ufumu umenewu ndi wakufamily kwathu, ndipo palibe munthu m'Malawi munomwe mchewa amene angandigwedeze kunena kuti ndingatekeseke naye kuti mwina mwake ndichita mantha ndi chinthu chimene yakuganiza. Ndi chibwana kwambiri, komanso ndikupanda ulemu. Ine ndi munthu wakuti ndimacheza ndi aliyense kutengera ndi mmene munthuyo alili, komano ndimafuna ndichenjeze kuti anthu asatengerepo mpata pamene ndimacheza kwambiri ndi anthu, chifukwa njoka ukayiponda kumchira imaluma. Ndiye kuchita zinthu mwadaladala kuti mwina mwake ndiwamve asosola kuti akamba chani. Ayi, ine ndikutsimikizireni kuti amene azichita dala ndizimulondola. Komanso ndinene pano nena kuti ndinanena masiku anga apitawa kuti ndapulumuka muimfa zambiri, sizingathe kundipanga ataki. Nkhani yakuwasosola, ankolo wanga akumana ndi zambiri ali moyo asosola achatuluka, analamulira ufumu umene zaka 40, akumana ndi zinthu zambiri, palibe chilichonse chimene chingagwedeze moyo wanga. Ayi, ndiye munthu kumakhala pasi kuti mwina mwake tipanga ataki asosola mukutaya nthawi chabe.
mpeze munthu wina opangane zimenezo osati ineyo Sosolane ayi. Komanso nditsimikizire pano kuti nkhondo imene mwayamba simungamalize, komanso muyembekezere kuti palibe function iliyonse imene izichitika ino achefo chifukwa ndikudziwa kuti ndi amene mukutumidwa mukamwina mumatuma anthu osiyanasiyana kuti mupange kuti mupange kuti function iliyonse sichitika, komanso kumkaika simupita, komanso ndalama za anthu osauka midzimu simutengaso. Palibe chifukwa choti ifumu iliyonse ingasonkhetsetso ndalama. Ifumu imene ingoyerekeza kusonkhetsa ndalama ndiyipititsa ku khoti, ikayankha mlandu pa khoti, nkhani zopita ku Zambia ipita pa khoti ndi ineyo, chifukwa mwazoza mtundu wace kwa nthawi yayitali, mwasowetsa mtendere anthu m'midzimu ndi kumasonkhetsa zinthu zimene samenera kuzisonkha ndi komwe. Dziko lino lili ndi malamulo ake, ndiye aloleni anthu asankhe mtsogoleri amene iwo akumfuna ku mtundu wachichewa osati kuwapanikiza. Ndi mawu amenewa mukhale ndi madzulo abwino. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.